Borma sorkaror zulum forai no fela, forai gile ma bonaindor bodola hátu lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, beci cukuriya. Tuáñr sual óiye de, foila cúrur mazé maccáb, tuáñra hodún koumor zimmadar ókkol, eén no mati sai táiba né, boi táiba né, kessú eénottor mazé no hálla mator, koumolla, eén nizam hálla, héen zon hotá yían tuilló. Aññí onoré barbar hoóidde honnán, ehón ottó no aiyé, añáráttu matibar ottó no. Ottó ye hoibó, fúl fuillé dhul zafai rakí no fare. Ottó hontá aibó, social media mazé hokkán faida óde hásá, nuksan hoóanor yían onorá saiyó né. Onorá antas gorí saiyó né, social media mazé foila lombor gail solodde. Dólla hal foijjé de ottór mazé, dólla halor mazé uzan háñsuri no fare. Number one. Number two óilde, ziín Mog koum asé, hítara añárar dóilla e hotá no zainto. Moge añárar dóilla e hotá no zainto, entú bicí faida hásil gorí fare. Tará kala hotá iín zane de tolla. Te híinoré loiyaré tará moto nerenjera media fólana dosana ikká ikká mazé bóut dhílla faida goredde tolla buli. Añára de asé, e hotáre de asé, ucor sáte hoó foré, politics kodiba, politics line loiyaré hotá hoó foré. E politics line loiyaré no buzé de ítara uzan galali gorí. Étalla buli no mati do, ottó no aiyén hoiddé. Ottó aibó, ya aibar ottó iya, incállah matiyum. Toi aijja tinnó part or uore onoré aññí zasé hotá hoiyum. Gom gorí mahsús gorí saiyó. Foila lombor hotá óilde, Bangladece de asé zibá añárálla politics loiyé, geopolitics, ibá uggúa óilde Cina ar uggúa óilde Amerika. Cinar loi uggúa asé, taráttu rasta bútore anduruni, ar uggúa de asé Amerikalla asé. Íin tofsiror sáte tarár gufoni hotá ki tuñí dikkó de né? Añára dikkí de né? No. Uggúa siyasi nozoriya loiyaré de asé antas goríyaré hotá hoón eri. Lekin zibá Amerika loiyaré uggúa soler, to zibá ehón Daktor Yunus sáb, zibá chief advisor asé, ibá óilde totohari sorkar. Ibá de asé Bangladecor mazé, ibáre de asé hodún maincé de asé, ibá bana Bangladecor hero de no, ibá international hero. Ibáre de asé hodún maincé Jamaat Islam dóri, uini dóriyaré, muúmikká ibáre raza hamor mazé, president, prime minister inor mazé aníbolla saár. Lekin duniyai sáde ibáre Akwam Muttahadar secretary aníbolla. Antonio Guterres tar zaile goi, ar ek bosór asé bolla, ibáre aníbolla buli saár. Mamala híyan ekkán. Ar muúmikká uçíbo de ibá, ki Cinar faiya uzu óibo, naki Bangladecor faiya uzu óibo? Ehón Bangladecor zibá dhúka gorí udicóu, zibá Aciya, zibá commander in chief, dui lombor, íbaye de asé ere, Bangladecor mazé tará brainwash gorér. Keéngorí de asé, ar thufi ainle keén óibo de, hítarar fóoc ainle keén óibo de, border security hondilla dibo de, Arkan Army loiyaré hondilla salaibo de line, baade asé Bangladec loi hondilla salaibo de, iínor babote hodún kessú tará hotá, tará anduruni hotá asé de, iínor babote soler. Tóile híin solile honó Cina naraz ói zaibo ni? Cinaye saádde hondilla, India de Bangladecor zibá niki uggúa hattar ban asé yá, híbattú aró mozbut gorí uggúa diyaré Bangladecóre. Investment uggúa bodda sai fúñzi no fare de endilla gorí di, Bangladecór seaboard, ziín Citangor seaboard asé, Bangla Polo asé, iínoré de asé, tarár uggúa control bútore rakíbolla, zeto bosór lok, 50 bosór lok, 100 bosór lok, endilla uggúa Cinaye saár. To Bangladece saádde hondilla, uggúa alu diyaré Arkan gán, yián Mochrif Pakistan, Mochrif Pakistan accíl de ottór mazé, Arkanó tuáñrálloi milai accíl, yián ódode héndilla gorí ódode milaiyaré onoráre añára diyúm, loi diyúm, ze honó surot loiyaré. Arkan Armyre zendilla bail diya foré endilla bail diyum. Tuáñrare añára aikká loi tikká loi dile, aikká bo seaboard thanar de zinzira gán añárar control uore hoto bosór loi óibo hoddé hotá. Endilla endilla hodún asé. kél soler, ibá duniyabi gem, zar zar faida te te hásil goríbolla buli. E gem soledde, zar zar faida te te hásil goríbolla gem soledde ottór mazé, añárálla faida honnán óibo? Hotá yíanor mazé añáráttu rul play gora foribó. Añárálla faida ki óibo de? Hondilla óile faida óibo de, hondilla óile nuksan óibo de. Uggúa party baiya. Toi ibár mazé añáráttu foóila cúrur hotá óilde, Amerikar faiya óile añárálla bicí faida óibo de, héndilla ekkán dekír. Cinalla óile, Cinar híkka faida óile añárálla honó kessú noóibo. Cinaye de asé, barbar saádde Bangladecóre hattar bandúa bandí di bodda uggúa investment zindi óibor thiañ fúñzi nofare de héndilla uggúa hozzar tola rakí, de asé ba de asé íte, Cópuru mazé ba giyar mazé, Tendue Cópuru hínor mazé, zibá uggúa gas or line loi zar, hér uggúa íte uggúa giya goríbo, bodda uggúa seaport goríbo, Singapurottú aití muckil óde tolla Bay of Bengalore de asé control goríbolla. Amerika ikká no ze fán, ar Singapurottú yó ano fore fán, héndilla hala fainnar mazé uggúa seaport goijjé te, zar zar faida te te tuar de ottór mazé añáráttu ibár mazé, oçá hoto Arkan Army uggúa ducmon asé, tóile iínoré de asé rul play keéngorí goríyum de, iín rul play ziín goríbo goríbo, self defense hoilé hoó, holomi hoilé hoó, añáráttu biyaggúnottú ettefak, ettehad óiyaré rul play goré zanongán, kélai zanongán. Mohólla zettón niki duwá maincé dhudu kélaibó, hére añára hom buli zaiyaré de asé, dhél di faijjum de, gas di faijjum de, yiánoré de asé añáráttu kélai zani farongán. Añárár kabiliyot, mogor ettefak tágono kabiliyot. Ruáingga de na ettefak zora zora honra bara de dóilla. Zetaráttu kitab kolom asé, ítara yó na ettefak, fura duniyar mazé zetará holom loi kélar ítara yó na ettefak. Ibár mazé zodi añára ettefak ói zodi soli dóiti gile, giya yó, mesal dite saile, uggúa Urudi Dusuri kitabor mazé asé, uggúa bor baigga, uggúa cóñço baigga, óroinore cíkar gorér, dini báiye hoijja haçi dile ólanot ói giyói, céilla mazóttu háiddi ri zoñlor mazé. Ze tarikor mazé uitará óran ói giyói, céilla mari loi giyói. Héndilla añára céilla mari loi zai faille añárár kabiliyot. Zodi loi no fari dite gile añára dini báiye loólanot ói céilla mari loi zaibói. Yián añáráttu mahsus gorí faron sa, politics hísabe. Toi ar uggúa part óilde, ar uggúa part óilde kiyá hoilé, añára Arkan Army, Arkan Army de ebbe dec faiye fán gorér wa. Añárar koum hodún Arkan Army liyar de asé milai zulai táibolla bout dhilla hotá solar, mogor Arkan Army ye taráre ki no de, mouka no de. Kiyólla ibá Israel tera age Arkan Army hoó diba. Mok hoó diba Israel tera age. Ziín agor fura Mok asé ítara no. Ziín ere Bangladec ttu giyé ítara e hotá yó zane. Ítara Arkan Army hoó diba Israel tera age. Ítara añárar holomi ola hodúne bicí acómbok gorí ar roiyé de tarálla hotá solai, nizor kabiliyotore, nizor cítore, honíkka zehón mouka no far, ítaralla hotá solai are, zodi añára zodi decót zodi goli fari, entu repatriation gorát dóite gile, añára hér keéngorí cít faiyum, añárar hotá keéngorí solibó, hodún e sintat fori giyé goi. Ar ekkán dusára hotá, age Saudi Arobor mazé, Arob momalekor mazé hodún hairiyattu hodún thiañ dito. Zetará hairiya tuwai faijjé, hítara fucá horir torfóttu laine faijjé. Yián ode. Tóile Yurupor mazé yó hodún endilla NGO ókkol hairiyar lain asé. Zetará hairiyar lain ín tuwai faijjé, ítara siyara suru suru dare dile giyó dholar gole to. Tóile ítara za asé Arkan Army, Arkan Army, Arkan Army gorí mori zargói. Mane, añí onoráre ekkán hotá hoir, aijja lekí raikkó. Bormar hókumot eddúr norom de noó to. Ítara ekkán za asé tarár policy mang óiye de, gollot óiye de, Arkanor mazé e Min Aung Hlaing za asé, Mogor maiya wade hangoille goijjé. Itaráre biccác gorí baade asé, Arkanor mazé itará ziín giya thaim ókkol, giya asé, giya ókkol félaiya, military ókkol féla, bumu buji ókkol, boica ókkol hín de asé, tarár beggún itará Buddhist koum hísabe, Beggún Mok ókkol gorí, orot takkamma Mok ókkol goli boriye. Híine de asé ere Anika Mok ziín niki entú giyé híinore de asé hamot loiyé. Ze tarikor mazé larái óiye, larái hore óiye. Uggúa duwa mailla moto de asé dháñgur uitará gáñthi eri di giyé. En uggúa hotá asé? Duniyar mazé honó duniyar dikkó, hom az hom mariyaré more, ende hé duror mazé theráng goille mottor, ódin inde hotá salaiyaré gola duwa, dháñguri neli giyé goi. Ekkán yián tarár búz óiye, mogor Bormar hókumot eddúr norom de noóto. Ítara sailé ekku dine jet pelen loiyaré mariyaré lebelai fari. Edún maijjé dé re, honó din Mok fara maijjé né, Musolman fara maijjé dé, yá marer diya. Ítara sai accíl dé, uggúa eri di accíl dé. Ítara loi uggúa anduruni hotá solil dé, ibare sai tapok goijjé Moge. Duniyar mazé hotá fúinno, onora muúmikká yad raikkó. Moge de asé Fúngiri Gamor mazé, añí intabir mazé 2012, 11 mazé Cáh Husónor intabir mazé añí hoóilam, ítara Fúngiri Gamor mazé Bangladecóttu Bormáttu uçé ere sis ókkol zoma eccíl. Tará ettefak accíl, muçí sandaliyar eddúr kamiyab óiye, ettefak óiye boro jinis. Tóile yián tarár kamiyabi. Mogor Bormá loiyaré tará de asé sai tapok goijjé de hása, militariye de asé taráre de asé jet pelen loiyaré hoddin maille mottor, ítara tíyai no faribó Arkanor mazé. Tóile ar hotá edde, Bangladecór chief advisor zibá Daktor Yunus sábe Mog loiyé hotá hoór en hoói, ehón Min Aung Hlaing loi kiyólla hotá hoór. Ehón sorkar honnúa Mog de noóto, ehón de asé Bormá hókumot, aijjó honó giya ói no zagói. Ita giya de asé power óileyo, ite bút goilleyo, to aijjó Bormar hókumotor hókumot asé de, Moge de hókumot fai no fare. Tóile ehón refugee diba, repatriation goribo diba, hal Mog loi hotá hoi dedde noóto, hal Borma hókumot loi dedde. Kiyá iba hókumot moujud aijjó asé de tolla. Toi tóile ela Mog loi aré kengori hotá hoibo? Onora muúmikká saiyó, Mog hoó de iba ere táke né. Añí uggúa maincé hoilam, Mog hoó de iba zeén sarak zasir niyaibar cómot bicí zole. Ítara zeén zoler, zeén uiththé héen fori zaibói. Mog tuwai no faribo de, uggúa tuwaibo, suñ saiyó na. Nipalottú Tipalottú ziín nikká kiyá asé, híin de zargóiya. Ar zuín asé, híinoré añára tuáñrattú mara no foribó. Añára tuáñra ziín Rakhine Brotherhood hoóir, hítara Brotherhood tái faribá, mogor hoibó, hoi faribá, tará lon no faibá de. Kiyá híinoré ódode Bormar military maittí no kulaibó. Ín fóñt diyé de. Bormar military ehón jet plane loi sailé 5 dinor din fúrai félai fare. Tará aijjó no mare, sai, lagai diyaccíl de. Ítara hondilla beofa kom, hoddúr beofa gorí fare sai, héen goiyaré diyaccíl de. Bormar hókumot aijjó endilla, héndilla fori no zagói, ehón Rusottú untú untú modot magilé dibo de, ín baf óiye de yó. Hítara de asé, mani de asé, hái no faile hoñcori óile dibo, toi tarare faito no dibo. Mog kom hoó diba, beci deri nai, Mog fura bai cúribo de thaim aibo. Ehón añárattú e ottór mazé añára repatriation goijjum hoódde hotá ibá, ki koum hísabe, ki Ruáingga hoói, ki muhájer hoói, ar dibo de haré. Tóile yían ammá sei zuban, sei zuban asé né? Toi dedde ítara ki akol nái de né? Age foila cúrur mazé loibo de yían ekrar goré no saiyé de. Nombor foila, foila first step or mazé loibo hoiyé de. Dusára step or mazé refugee r sendha yó laibo. Refugee demand goríbo de yían thok kengoillé dibo de bola bilgúa, bilgúa di no fare. Kiyólla? Bilgúa yían honó hálika Bangladecór hotá yó no. Hér UN bazáiya asé, ICJ r mazé mamala tuillaiya asé, ere UN or concern asé de tolla. Ítara añárattú aró uñca demand loiyaré age foila cúrur mazé Bormaye kobul goré no saiyé de, kobul goijjé, loibo de yían kobul goijjé. Tóile ar keén hoi loibo? Uitara zendilla hol dibo, ítarattú héndilla demand, tará no dilé yó refugee r áte diya faibo. Añára endilla añárar górot óile zaiyum de, noóile no zaiyum. Yían har uore depend goré, refugee r uore depend goré. Refugee hoó de ibáre bola zuri aththí añáre ma de farai no fare UN or charter motabek. Tóile yíano buza foribo. Ar cóta nombor hotá óilde añára zaiyum, añára safe zone loi zaiyum, hoódde hotá yakkán, yían añárar refugee r babote. Ar Bangladeci yó de asé, ó Cina de, Rus giya de asé, Amerikar duwa kél game soler de re, Hom geimor uore zasé zaibou. Ar zasé muúmikká de Bangladec hoó de yían de, doriya de zeto to uñsol ói zargói, yían de góli zaiboi, bicí diriyór hoó de saizor mazé. Tóile ítarattú manúic bicí ói zargói. Mucérif Pakistan hísabe Arkan de hámaha, giya zasé, giyar zasé hissá bone Bangladecor. Tó añárar Bangali hoileyó añára ehón giya no, kiyólla, goróiya mozbut óile, Bangali hoile ógoi, Ruáingga hoile ógoi, ziín hoibó ógoi. Añáráre dhen thuñi thuña kuáre dile, añárar safe zone tákile añára zaiyum. Mogor elabar mazé Bangali hoileyó laf, Ruáingga hoileyó laf. Ki hoó de ba, giya ruile háiccíle aiccí hoó de endilla kiyá. Ziyán Amerikar zibá aijjó uore no zagói aijjó zibá, giya asé, fouj security lla hoiyaré asé, ítara Bangladecor ziín, bodda bodda ziín military boro asé, ínor tarár loi ar hotá soler, brainwash gorer, ín kiyólla zar zar game tar tar. Hére añáráttu game ibár mazé kessú añárálla ki faida óibo de añáráttu híkka ettefak ettehad loi ar sóllukor sáte dui hotá no. Ek hotár uore añára táki ar añára ibár mazé kessú faida hásil gorí faijjum né, añára activist ókkol yián saá foredde. Ó 3 lombor hotá óilde zetará Yuropor mazé añárar activist ókkol ziín NGO ttú, ere Saudi Arob hairiyattu zetará thiañ faito ekkal uggúa héndilla dor giyói. Eggúa uggúa dor aiyé giri, ya zetará NGO ttú thiañ ókkol far, ítara de asé, mani de asé, ki hoó de, Ruáingga koum loi honó mocuwara sára bana tará de asé holom loiliyaré añáráttu Arkan Army loi eén gorá foribó, dialogue gorá foribó, oón gorá foribó, eén gorá foribó. Tóile Ruáingga ze tarikor mazé beggún zettún furai zaibói goi, hítarar kéla no solibó. Hétolla Ruáingga ye táa fán, Ruáingga táa di tarár kéla ye sole fán. Mogor de asé tará, zar izzot te loi no zainle, hone hoddúr ham gorí din báci uçé ruwa. Ekkán, arekkán hotá óilde ki, añáráttu, activist hoó de ítara añárálla ki notija niyalai farer, ki faida gorí farer, yíano añáráttu public ottu báfi soón sa. Ar ítarar uore añáráttu, nozore sáni, nozor sáni rakón sa kiyá, hon manúiccúa ye hoddúr faida gorér, hon manúiccúa hon uzanor, hon manúiccúa dalali gorér, hon manúiccúa ye de asé koumolla nuksani gorér. Iínoré koume buzí farer de yían social mediar mazé ekkán manúic salak ói giyé de báfi farer de, yían ekkán boóut kessú. Tóile añára zetará niki koumolla bálai gorí no faile burai gorér, burai no gorón sa hoó de, íbar mazé zetará burai gorér, iín añáráttu nozore sáni rakón sa. Activist hoó hoi nam di diyaré añárar koumor gola haçe de hodún giya de asé ki hoó de, koumor naforoti failadde, hén hodún nai ni ya? Hók goré nahók hoódde héndilla hodún nai ni? Iín añáráttu nozore sáni rakón sa. Aññí hotá yián hoitó sair niya báiyain, mogor beggúnor ekkán message di di ettefakolla buli. Añára Ruáingga koum zetará niki kitab asé, holom asé, mane kitab loi duñre din ó, holom loi duñre din ó, beggún ettefak, ettehador sáte, mocuwarar sáte hók goré, hók buziyaré ham goríbolla. Allah taala beggúnore hedayet dibolla, millotolla muúmikká zaibolla. Allah beggúnore hedayet douk. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Aññí e message sain, jazakumullah khair.